Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun shata 16 ya, laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata shala ta rum 6 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 38 kaw nna 42, myi a matu myi, wa a matu wa, matai htang lu na nga nna tsun ai ga hpe, nanhte na yu myit manit dai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun nngai, n hkru ai wa hpe matai hkum htang mu, na hkra maga shabyi bye ya ai wa hpe kaga maga mung naw ja ya u. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, re ai hpe re, n re ai hpe n re ai, nga ai Madu a tsun shadum ai mungga ni hpe na chye lu ga ai. Martin Luther King kaw nna, myi a malai myi nga matai htang ai lam gaw, lahkawng yan myi kyaw mat na hpe yaw shada ai lachyum rai taw nga ai. Bai Tawm Yun Gawn ngu ai jau hkyen sara wa gaw, shi a ma ni hpe sharin dat ya ai lam gaw, nang hpe machyi hkra galaw ai wa hpe bai machyi hkra matai hkum htang et. Na a prat hpe simsa hkra asak hkrung na matu chyu sha sharin hkaja la nga u, ngu htet da ai. Dai hte maren, dai ni Karai Kasang a mungga hta e mung, Madu Yesu gaw hpyen wa hpe hpyen wa zawn kanawn mazum ai lam n galaw u ga. Shing rai, na a hkra maga shabyi bye ya ai rai yang, lapai maga shabyi hpe naw ja la na matu, bai lam mi hku nga yang, wan hpe wan hte ninghkap ai hku n re ai sha, wan hpe hka hte sha shazim kau lu hkra, shada da mara raw dat ya chye ai, shapri nem ya chye ai lam ni hpe hkan sa shatup na matu, anhte yawng hpe Madu Yesu saw shaga nga ai. Ndai zawn manu dan la ai, mara raw ya ai tara lam ni hpe Madu Yesu shi hkum nan sharin shaga ai sha n-ga, tatut wudang ntsa hta shi hpe sat ai ni a mara hpe pyi raw dat ya na matu, Kawa Karai Kasang kaw kyu hpyi ya ai. Kyu hpyi ai ga hpe dum sawn let, matai htang ai lam gaw galoi e mung galai shai kau n mai ai re majaw, shada da mara raw dat ya let, awng dang ai lam re hpe hkap la hkan sa ai. Madu a kaja ai hpang hkan nang ai masha ni byin tai hkra, anhte yawng shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai, Ngwipyaw Lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 110 kawn, 115 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Daw kaba 3, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam. Laika masat 110. Ya ten na dakan lam ni nkau mi hpe sawn yu ai hpang, prat shagu hte shara shagu anhte a ntsa e mara da ai lit ni a lam hpe bai tsun mayu nngai. Dai gaw, Yesu gaw Madu rai nga ai ngu nna dan dan leng leng ndau shabra ai lam n lawm yang, teng ai sasana magam n nga ai hte, sasana magam bungli mahkra hta Yesu Hkristu a lam kaw tsun ndau shabra ai gaw npawt madung rai nga ai. Asha saradaw ni tsang ai lam hpe hkap la nna, Yawhan Pawlu lahkawng shanhte hpe bai tsun ai gaw, lama wa nawku hpung gaw Karai jaw ai bandung hpe shadik na rai jang, sasana majan je ai gaw Yesu Hkristu a si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hkye mawai bungli hpe kabu gara myit galu ai hte hkaw tsun ai gaw, nanhte a ahkyak dik madung da ai bungli rai nga ai. Ndai ga gaw anhte yawng a matu mung teng nga ai. Karai Kasang a amyu masha yawng kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai. Laika masat 111. Sasana majan je ai gaw nawku hpung a magam bungli rai nga ai. Nawku hpung gaw sasana majan je ai kasa rai nga ai majaw, shi hkumhkrang langai rai nga ai hta mung grau ai. Tsang hte tsang gaw gap da ai uhpung uhpawng hta mung grau nga ai. Shawng nnan shi gaw Karai Kasang hpang de bu hkawm sa wa nga ai amyu masha langai rai nga ai. Shi gaw teng sha Trinity hta ru jung ai mungsung langai rai nga ai rai tim, shi gaw daw hka gawda hkrang mahkra hpe lai kau nna, bu hkawm nna, majan je ai amyu masha langai hku nna, labau hta, lara hta ru jung nga ai. Nawku hpung hpe ndai hku chye na ai hta kadun mi tsun mayu nngai. De a gawda ai lam gaw Karai Kasang a n dut n dang jaw ya ai chyeju ningsang hta na hpang ai rai nga ai. Yawng shang lawm ra ai Karai a amyu sha ni, laika masat 112, Karai Kasang anhte hpe jaw ai hkye hkrang la ai lam gaw matsan dum lama ai bungli rai nga ai. Masha a shakut shaja ai gaw gade kaja ai rai tim, dai daram hkrit hkam ai kumhpa hpe lu la hkra n galaw ya lu ai. Karai Kasang shi a chyeju san san hte sha anhte hpe shi hpang de dun la nna, shi hte langai sha tai shangun ai. Shi a Wenyi hpe anhte a salum ni a kata de shangun dat nna, anhte hpe shi a kasha ni shatai da ai. Anhte hpe galai shai shangun nna, shi a tsawra ai hpe anhte a sak hkrung lam hte bai htan ya lu hkra karum ya ai. Nawku hpung gaw Karai Kasang jaw ai hkye hkrang la ai chyeju kumla hku nna, Yesu Hkristu e shangun dat ai hpe hkrum sai. Nawku hpung gaw shi a sasana amu magam hku nna, n hkring n sa, masha ni n chye madat ai lam ni hku bungli galaw nga ai, dai garai jaw ai chyeju hpe lakung lakap tai let tau ya nga ai. Ndai lam hpe Wa Shabyin Benedict 16 gaw, Saradaw ni a zuphpawng kaba hpaw hpang ai shaloi na mungga hta grai htuk ai hku shalawm ai. Ndai gaw ahkyak ai, shawng na mungga teng sha shawng ai, teng ai shamu shamawt lam gaw Karai Kasang kaw na sa ai. Dai Karai Kasang shawng hpang ai bungli hta she anhte hkum hpe tsat bang ai. Dai Karai Kasang a ningshawng dat ai hpe anhte hpyi nem ai. Anhte mung shi hte rau shi hta e sasana majan je ai ni tai lu ai hpe, galoi mung dum da ra ga ai. Chyeju gaw ahkyak dik re ngu ai masin tara gaw, sasana bungli hpe galaw sa wa ai shaloi, anhte hpe myit jahtoi ya ai wan shadaw rai nga ra ai. Laika masat 113. Karai Kasang e shabyin nna, nawku hpung gaw kabu gara let, ndau ai hkye hkrang la ai lam gaw, marai shagu a matu rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hkum hpe prat shagu na, masha marai shagu hte myit hkrum ninghtan nga na matu, lam langai hpe tam da nu ai. Masha ni hpe dinghkrai ni hku n rai, amyu sha langai hku shaga na lam hpe lata nu ai. Kadai mung shi hkrai shading ai hku nna, tinang a atsam hte sha hkye hkrang la hkrum lu ai n rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim uhpung uhpawng a sak hkrung lam hta lawm nga ai, kri bang tawn ai, masha shada hkuhkau kanawn mazum ai hku nna anhte hpe gang la ai. Karai Kasang lata shaga la sai amyu sha ni gaw nawku hpung rai nga ai. Madu Yesu shi a kasa ni hpe san san rai masat da ai hte, arawng aya lu hpaji chye ai ni hte n hpaw shangun ai. Shi tsun ai, pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 hta tsun da nga ai. San Pawlu anhte hpe tsun ai, Karai Kasang a amyu sha ni ngu ai nawku hpung hta, nanhte yawng mayawng gaw Hkristu hta e langai sha rai nga myit dai a majaw, Yuda wa ngu na mi n nga, Heleni wa ngu na mi n nga, nga nna e tsun da nga ai. Karai Kasang nawku hpung hte tsan dum ai ni, hkrit tsang ai shing n rai, myit n law ai hku nga ai ni hpe ngai tsun mayu ai gaw, Madu gaw hkungga lara let tsawra ai hte nang hpe mung shi a amyu sha ni hta lawm na matu shaga nga ai. Laika masat 114. Nawku hpung ngu ai gaw Karai Kasang a amyu sha rai nga ai. Dai gaw, shi Kawa a kaba la ai tsawra myit hte lajang ai masing hku rai nga ai. Anhte gaw shinggyim masha ni a lapran hta Karai Kasang a matsi tai ra ga ai, ngu ai rai nga ai. De a lachyum gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte a mungkan ginra de ndau shabra la wa na matu re. Mungkan gaw ya sha sha lam she de shang wa ai majaw, lam lapran e shading sharai, myit mada lam jaw, n-gun jaw rai ra ga ai. Nawku Hpung gaw matsan dum lama ai hpe jahpu manu n la ai sha, madun ai shara, marai shagu hpe hkap tau ai shara, tsawra hkrum ai, mara raw ya hkrum ai hte, kabu gara shiga mai kaja ai sak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra n-gun jaw ai shara rai ra ai. Myi man hkum hkra lawm ai amyu sha, laika masat 115, Karai Kasang a amyu sha ni gaw dinghta ga masha ni hta pra wa ai. Masha amyu shagu tinang a htunghking nga ai. Htunghking a hkam la ai lam gaw, Karai Kasang a amyu sha ni hta nga ai Hkristan sak hkrung lam a shalen dan ai hpan amyu mi hpe chye madat lu na matu manu dan nga ai. Dai gaw, masha uhpung uhpawng langai mi a sak hkrung masa lam hta hkan nga ai. Dai uhpung uhpawng kata na malawm ni shada magrau grup yin, Karai Kasang hte matut mahkai hkat ai laksan lam rai nga ai. Ndai hku chye madat la ai shaloi, htunghking gaw masha amyu langai a sak hkrung lam yawng hpe ahpum ginlawm da nga ai. Masha amyu shagu gaw tinang a amyu labau hta tinang a htunghking hpe tara shang madu up hkang lam shachyaw wa ai rai nga ai. Dai gaw, shinggyim masha gaw shingra tara hku nna nan uhpung uhpawng hta sak hkrung ai lam hpe tsep kawp nga nga ai majaw rai nga ai. Uhpung uhpawng hpe mahta nna sak hkrung nga ai, dai hta e teng sha byin ai lam ni hte matut mahkai lam hkrak hpe mu tam ai. Masha marai gaw, htunghking langai hta galoi mung machyu nga ai. Nature hte htunghking ni htep ai hku matut mahkai nga ai. Chyeju ningsang gaw htunghking hpe madi shadaw ya ai. Karai Kasang a kumhpa gaw shi hpe hkap la ai ni a htunghking hta hkum shan dagraw la nga ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kuhkai jau aseng, Kuhkai kaw nga lai wa na ya Miwa mung kaw bai shanu nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, ya yang aten, Sam mung Lashu kaw, lahta daw de, Myen ni hkukang hpyen hkring hpu hpun nna, hkan jep hkawm nga ai shiga na lu ai majaw, grai myit n pyaw ai hte, Wunpawng amyu sha ni yawng grai sadi maja nna hkawm sa nga ga, myu tsaw share ninghkring ni tinang dum nta mare buga de hkawm ai shaloi, grai sadi maja nna she hkawm sa nga ga ngu htet shana dat ai. Wunpawng amyu sha ni yawng Karai Kasang a shanim npu hta shimlum ai hte nga lu mu ga, myit dum akyu hpyi ya dat ai. Shawng de, Manmaw Shadaw ginwang Namlim Pa Jau aseng Muklung shara ninghtawng Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Shadaw ginwang Mugawng Jau aseng Namshen mare law masum kaw bai shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du hkawm nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Mai Ja Yang Jau ginwang Jeren Yang mare kaw nga ai Gu Salang Pawlu Bulu Brang Li gaw, nhtoi 19, 805, 2025, bat hpang 1 ya shana, Madu hta yup pyaw ban sa mat wa sai. N nga mat wa sai, Pawlu Bulu Brang Li a wenyi, ngwipyaw ai sumsing ja mungdan hta ban sa nga lu u ga matu hte, ngam nga ai abawk hte ma ni dum nta masha yawng mung, myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga matu, ngai kanau kanam myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. N lu du ai rai tim, agu a matu hte, dum nta masha ni yawng a matu akyu hpyi ya ai lam shana dat ai. Nmawk Jau ginwang Koi Kahtawng Saibyu Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Laiza kaw shanu taw nga ai Lucia Labang Jat Seng Ban mung, nu wa hpunau ni e, RVA nseng gaw anhte amyu sha ni yawng a matu Karai Kasang laksan jaw ya ai kumhpa kaba nan rai nga ai. Dai majaw, anhte amyu sha ni RVA hpe n hprai n nyet ai sha madat hkam la nga ga, RVA kaw na hpaji machye machyang ni hte chye la gring ai machye machyang amyu myu hpe tsun shapoi shalai ya taw nga ai re majaw, anhte a prat galai shai wa lu na matu, RVA hpe madat hkam la nna hkan sa shatup nga ga ngu tsun shana dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, a rui shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring Maran Seng Naw shangwi shapyaw da ai, hkap la rit wa ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbung jau aseng, Tsawbung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu kyu hpyi dat ya nngai. Ya ten hta Miwa mung kaw ja gumhpraw tam shakut hkawm sa nga ai. Ramma ni hte kanu kawa kahpu kanau, jinghku jingyu ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, ja gumhpraw tam ai lam hta masan sa ai hku galaw shakut sa nga lu mu ga. Shani shagu na ari shiga hpe hkap ala madat nga ai ni yawng mung, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Sebru Yang kaw nga nna ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Pan gaw myit dum nga ai. Manbung RC camp hta rau sha jawng lung lai wa sai manang ni rai nga ai, ya anhte Goi Kahtawng hta hpyen yen yen nga ai, manang jan Marip Seng Nu Awng, Lahpai Seng Tsin, Nbrang Nang Ra, Hpaw Mi Jahkam, Hkawn Awng hte Lahpai Nang Tawng, manang ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, manang ni yawng du nga ai shara kaw na hkap madat la lu ga, matut nna mung jaw kaja ai hte myit masin ni hpe shading sharai, shagu shaja let, tengman ai hku sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan, Hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum nngai. Ari magam gun nga ai wa jau hte mama, myit ngwi myit pyaw simsa ai hte, nawku hpung a sasana magam bungli ni hpe atsawm sha woi zinlum lu ai hte, daw hpum daw nu ni tai nga ai wa jau mama ni rai nga mu ga, ngu ja ja kyu hpyi n-gun jaw ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, nnang nawn kaba byin ai a majaw machyi kaba hkrum sha nga ai mungchying sha ni hpe Karai Wa shamai shatsai ya ai chyeju hte asak si sum mat sai ni a wenyi ni hte ngarai mungji kaw dan hkam nga ai ni a wenyi ni yawng hpe Wa Karai Kasang ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu ai chyeju ni jaw ya u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang jau ginwang Mai Ja Yang muklung 6 hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, mung masa n pyaw ai a majaw, tam lu tam sha yak hkak nga ai ten, dum nta kaw nna ja gumhpraw tam hkawm ai dinghku kanu num ni, dinghku kawa la ni, ja gumhpraw hpe sha nga nna, tinang a ningrum ningtau hte kashu kasha ni hpe sadi run dinghku hka bra ai ni grai law wa nga ai hpe mu chye lu ga ai. Dai zawn re ai kanu num ni hte kawa la ni, myit malai lu wa nna, dinghku hta yak hkak lam yawng Karai Kasang jaw ya ai atsam hte tawt lai la lu nna, ngwipyaw ai Hkristan kun dinghku ni matut nna gawde sa wa lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jaseng Pan, Sinwa Hkawn Tawng ni ra shawng hpyi shawn dat ai, Hkap La Rit Wa ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Wa sut ndang hkra nang hpe shut sai, dai lam ni hpe dum mi prip lu ai. Na a tsaw myit ni shabung n mai, na shingwang kaw na dang mat ai rai de. Wa a tsaw myit ni ngai tut shingran let nga, wa hpang de wa mayu. Ngai brang ga kaw nga masan dam dam, Nang gang ai rai nga matai. Ngai nang hpyi la ai sutgan ni, yawng gin shamat sa mat ai rai de. Ngai ndai zawn si htum mat wa na rai yang, wa hpang de wa mayu. Gara raw yang, nga myit na na ha, wa nta kaw na mayam ni zawn, ngai wa nga lu yang, myit pyaw myit dik sai, wa hte sha nga lu yang, wa hpe sha mu lu yang, moi na zawn bu gara lu na, kangka myit su ai gai sha tai na. Wa tsin dang hkra nang hpe shachyang, dai lam ni hpe dum mi pri pru ai. Na a sawn myit ni shabung n mai, na shingwang kaw na dai mat ai rai de. Wa a sawn myit ni ngai tu shingran let nga, wa hpang de wa mayu. Ngai dang ga kaw na matsan jam jang, wa hte sang gang ai grai nga masai. Ngai nang hpyi la ai sutgan ni, yawng gin lut shamat sa mat ai rai de. Ngai ndai zawn si htum mat wa na rai yang, wa hpang de wa mayu. Gara raw yang, nga myit ma na, wa nta kaw na mayam ni zawn, ngai wa nga lu yang, myit pyaw myit dik sai, wa hte sha nga lu yang, wa hpe sha mu lu yang, moi na zawn bu gara lu na, kangka myit su ai gai sha tai na. Gara raw yang, nga myit ma na, wa nta kaw na mayam ni zawn, ngai wa nga lu yang, myit pyaw myit dik sai, wa hte sha nga lu yang, wa hpe sha mu lu yang, moi na zawn bu gara lu na, kangka myit su ai gai sha tai na. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-51-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.